Witajcie moi roztomili. Dzisiaj chciałbym porozprawiać z Wami, jak ja widzę kształcenie i wychowanie przyszłych pokoleń Ślązoków. Wszystko się wzięło z tego, że taki młody Carlos, który można się za niedługo hajtnie, padł mi: Panie Sławczyna, jak byście to zrobili, że macie takie mądre dzieci? To jest też pytanie, no bo wiecie, pomoczek, natura, jak kto chce. Bo talenty wedle własnego wyboru. Jedne dzieci mają talent do tego, inne do tamtego. Jedne są ponadprzeciętne, inne są poniżej przeciętne, no a reszta jest ta norma. I no, jest jeden wielki feler w naszym wychowaniu, że większość talentów, tych wielkich talentów intelektualnych się marnuje. Bo talent kopacza w bal, czy jakiegoś tam innego, który ciepie tam jakimś kółkiem, kulką albo czymś innym, no to jak ma do tego talent, to się go tam każda w łeb się spotkają, zrobią, widzą jak jest zbudowany i tak dalej. Ale to co w głowie, to już nie tak fest. No i powiem wam teraz pora takich moich spostrzeżeń z mojego żywobycia. Pierwsze to, jak się bajte urodzą, to trzeba im dać możliwość uczenia się maksymalnego. Bo obejrzyjcie, taki bajtel jak się urodzi, to przez pierwsze 3 roki to się tyle nauczy pierucha rzeczy, które są niemożliwe. I najgorsze to jest trzymać go w klocce. Nie dać mu tego, nie pozwolić tamto. Owszem, trzeba za nim łazić. Jak chce ręka, palce do sztekra wsadzić, no to trzeba mu to jakoś uniemożliwić. No bo nie będę się tu chwalił, bo to gańba dumie. Ale mój synek jak był mały, to do sztek do łzy wsadził nożycki, tak. I zrobił kurszlus. Na szczęście nic mu się nie stało, bo z dzichę rąk wybił i tyle. Ale co jo, bo mało herszlak mnie nie chycił. Potem my wszystkie sztek do łzy zablombowali, tak żeby bajtel nie umiał tego zepsuć. Ale dali my mu się, pozwolali nożyczkami bawić, szczytnąć, coś pod tym, pod kontrolą. Naturalnie wszystko trzeba chować jak co była. Ale musiał się umieć nauczyć i trzeba było jeszcze jedna rzecz. Bajtel się ma uczyć tego, co mu sprawia frajda. Jak teraz chce malować, to mu trzeba dać malować. Jak teraz chce śpiewać, to niech śpiewa, puśćcie mu muzykę, niech śpiewa, tańcuje, tak dalej, tak dalej. Jak chce tam coś innego pozrobić, to też trzeba. I teraz powiem tak, moja pierworodna już na samym początku odbiegała od innych bajki, bo nauczyła się czytać na tej zasadzie, że jak szła z umą na spacer, to się pytała, a co to na tej tablicy jest? Nie? Na tej tabuli. A teściowo padło, no to jest wajzer, który pokazuje kajenowy bytum. Albo kaj godula i tam jest napisane godula. Tam nowy bytum. Te wielkie litery były ten, no a potem się jeszcze my i czytali dużo bojek. Ja też tam czytał Kaczka Dziwaczka, no musiał czytać ją chyba ze 100 razy, bo ona mi już wiedziała na pamięć, co tam jest napisane. No i potem, co najciekawsze, no wszystkich zaskoczyła, żaden ją nie uczył czytać, a ona biegle czytała. Do tego stopnia, że ale my jej pozwalali mi iść tam w tych książkach, oglądać tego i wiesz, no to się przeczyta, bo mnie już nerwuje, sam spróbuj sobie sama przeczytać. Tak się nauczyła czytać, bez jakiegoś tam składania liter, bo my na sieła nie próbowali tam, żeby ona była się ekstra, jakiś bajter. Ale w przedszkolu
bo dzieci powinny łazić do takich przedszkoli, nie byle jakich, ale do takich, a dzieciom pozwalają, dawają zwól na rozmaite zabawy, na socjalizacja, na to, żeby się różnych rzeczy umiały we grupie, bo dziecko nie może być same, nie może być tym pępkiem świata, kiedy będzie terroryzował swoich fatrów. No, musi znać rezon, musi znać, jakie jest jego miejsce. Jeżeli przeciwnikiem, żeby tam prać dzieci, no ale muszą orez mieć, musi być i sztrofa, i nagroda. No ale ona ze szkoły, z przedszkola przyłazi i beczy. A ja go no, co beczysz, co ci ja? No bo wiesz, pani rozumiesz, nie pozwolą mi, ten nigdy mnie nie pyta, ja się zgłasza, a pani mnie nie pyta tego i tak dalej, bo to już było ta tak zwana zerówka. No a że ta pani Łodni to była moja taką koleżanka ze szkoły. Ja mówię, no ty co ty z tą moją cerą na beczy, bo ty się mnie pytasz. Ona mówi, no jak się mówią pytać, jak ja wiem, że ona to poradzi, a tu są dzieci, które nie poradzą składać 2 literek do kupy. Nie? A twoja to już chyba czytać poradzi. A potem, no chyba ja. Na drugi dzień moja cera przyłazi happy. Tatusiu, ale było dzisiaj fajnie. Co było takiego gryfnego? A no, bo na leżakowaniu pani mi dała bajeczka i ja mogła dzieciom czytać bajeczki. Taki ewenement jest rzadki. Mało okej. No, teraz trzeba jeszcze jedna rzecz powiedzieć. Skąd takie inteligentne dziecko? A to jest to, że to też jest trochę eugeniki. Taka nauka, którą ja nie pochwalę, ale która go o tym, że jak chcesz mieć inteligentne dzieci, to musisz mieć inteligentną kobietę. Nie musi być wykształcona, bo wykształcenie to nie inteligencja. Może mieć no, najlepiej jak ma te ogólne wykształcenie na wysokim poziomie, że nie jest gańba z nią iść do teatru, ona jeszcze cię zaciągnie na ten teatr, że na dobry film z nią pójdziesz, że ona przeczyta fajne książki, że zna ta literatura i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale wcale nie musi być doktor ani profesor. Może być i powinna być jak najbardziej inteligentna. Wtedy będziecie mieli też inteligentne dzieci z natury. To nie zawsze, ale w większości wypadków tak się dzieje. No ale idźmy teraz dalej do kształcenia. Po przedszkolu to ja uznałbym, że najlepiej jest chronić dzieci przed rektorami, bo niestety, ale szkoła, jaką mamy teraz, no jako była tak jak zawsze, to bardziej zniechęca do nauki, bardziej tam otępia te bajtle, niż je kształtuje. Bo w takiej szkole to zawsze się robi, żeby zrównać. Na siła tych słabych ciągnie się do góry, tych co odstawają za fys, to się ich tłamsi i ci co mają wyższy poziom intelektualny, to im się mierznie w szkole. No ale na szczęście teraz tego za moich czasów, jak ja miał małe dzieci, nie było. Jest coś takiego jak nauka domowa. Ponoć teraz to się fest rozwija nawet do tego stopnia, że opresyjne państwo chciałoby to zlikwidować, a nie powinno być, bo nauka domowa jest rzeczą bardzo dobrą. Jak ino fatry poradzą, to przynajmniej przez ta podstawówka powinni uczyć się dzieci w domach. Powinny się im dać możliwość uczenia w domach, a poza tym w małych grupach, bo wiem, że ta nauka domowa dotyczy też tego, że 5 sąsiadów się zgodą, mając bajtli w tym samym wieku. No jeden sąsiad, który jest dobry z rachunków, uczy ich matematyki, a który tam jest dobrze historia, to uczy historii, i to ty prawdziwy, tych historii miejsca, historii regionu, no i historii państw, nie ino pępka świata, jakim jest Podole, czy Ukraina, czy Warszawa, ale uczy się też tej historii europejskiej, tych związków naszych z Bohemią, z Niemcami i uczy się tej kultury na ten. I taki uczy tych wszystkich bajtli i tego.
A Inkszy zaś uczy o literaturze, uczy języka polskiego, uczy pisać, czytać i tak dalej, i tak dalej. Tylko teraz skąd wiedzieć, czy te dzieci mają się uczyć? Czy w domu, czy w szkole, czy lepiej tak, czy lepiej siak. Tu muszę powiedzieć na przykładzie mojego drugiego dziecka. My, doświadczeni, nauczeni, że po zerówce nasza dcera biegle czytała, a nasz synek nie poradził prostych słów przeczytać, no to katowaliśmy go. Trzeba tak powiedzieć, można nie ją, ale moja kobieta przez sołkę feryję, żeby się nauczył przynajmniej jako tako czytać. Nie? On mnóstwo rzeczy wiedział, bo w domu się już on jako bajtel wiedział, skąd się sztrum bierze. Nie? Że to wszystko od słońca, przez elektrownia, przez kable, przez druty idzie do żyrandola i te wszystko napędzane. To on już wiedział, jak przedszkole skończył. Ale nie umiał się nauczyć czytać i pisać. My, jako odpowiedzialne fatry, poszli z nim do psychologa, poszliśmy z nim do tego, jak to się nazywa, do specjalistów, którzy zrobili mu badania. No i po tych badaniach wyszło, że ma ponadprzeciętna inteligencja, a nie poradzi się nauczyć czytać i pisać porządnie, tak jak się to w języku polskim powinno być, który, która i tam i tak dalej, bo jest dyslektykiem. Czyli ma zaburzoną pamięć wzrokową i to się da wyprowadzić, ale padną ty pani Pakosz, muszę się pochwalić taką, jak ich słucho, to dziękuję za wszystko, coście do mojego synka zrobili. Powiedziała, że ona go wyprowadzi z tej trudności pisania ortograficznego. No i richtig to zrobiła. A ja padło, a nie dałby się mnie, bo ja też mam z pisaniem problemy, mimo że matura zrobił, ale pisać się nigdy nie nauczył tak ortograficznie. A on powiedział, nie, pan już jest za stary. A ja wtedy 40 lat. Za stary, 40 lat, stary hop. No, ale okazało się, że tak jest. Ona go wyprowadziła, ta pani, jak się to nazywa, psycholog, nauczyła go, jak się ma radzić z tą swoją ułomnością. Bez tego godą, że tak richtig przed puszczeniem bajty do szkoły wszystkie bajtle powinny być na koszt państwa przebadane przez pedagogów i psychologów. I oni powinni określić, jak się powinno do tych dzieci podchodzić, uczyć tym wybitnie inteligentnym, a będących upośledzonymi za pomocą dysortografii, czy dyskalkuli, czy jakichś innych felerów, które znajduje się w głowie, pomóc. Bo zmarnowany, inteligentny człowiek może iść na złą stronę po tym mocy. No i po szkole podstawowej to wiadomo, szkoła średnio, jak chcemy mieć dobrze wykształcone nasze dzieci, to poza tym, że będą tam łazieli do jakiejś polskiej szule, żeby zrobić tam, nie wiem, dyplom technika, nauczyć się jakiegoś zawodu albo zrobić wykształcenie ogólne do matury, to jeszcze my je powinni uczyć, taki pomysł z Polski ściągnięty, w kompletach. Co to były komplety? To było bez II wojna światowa, żeby dzieci się nie marnowały, no to spotykały się u jakiegoś rektora historii polskiego czy czegoś innego i tam u niego się uczyli prawdziwej historii i zdobywali te średnie wykształcenie, takie jakie prawdziwe, a nie takie jakie Adolf próbował zrobić, żeby go nie było wcale do polskich dzieci. A Polska robi to do śląskich dzieci. By woleli, żeby my byli robolami, żeby my za bardzo się nie kształcili. Bez to my powinni robić takie komplety, posyłać naszych bajtli na takie trefy, jak będą uczyć prawdy i inoprawdy. No a teraz jeszcze tu te do matury, choć ja uważam, że matura to jest bzdura, nie powinno być czegoś takiego. Matura to już jest przeżytek. Powinny być egzaminy do szkół wyższych.
I to tak powinno być robione jak w najlepszych uczelniach światowych. Nie jakieś tam testy, presty i tak dalej. No a wiecie, jak to się dzieje na wielkich uczelniach? No mój synek teraz tam robi na takiej jednej z najlepszych uczelni na świecie, w Stanach. I ja się pytam, jak tam to wygląda. Jak wygląda nabór, żeby tam studiować. Tam studiować, żeby tam studiować, to trzeba wziąć, aplikować, no, posłać papiery ze swojej szkoły średniej, jakieś tam miało wyniki, jakieś się miało może zainteresowania, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I oni zapraszają tych, których wedle tego, co tam napisali, uważają, że jest potencjał. Zapraszają Dosia i takiego delikwenta czy delikwentka idzie do wszystkich profesorów i z każdym profesorem idzie porozprawiać go, do co interesuje, jak interesuje tego i tak dalej, i tak dalej. I wcale nie musi być przyjęto ta, co miała lepsze, czy ten, który miał lepsze wyniki we średniej szkole od tego swojego kamrata, co tyś do tej samej szule aplikuje, mógł ten słabszy wygrać, może być wybrany.